Wis, ngebul. Tak berasap udah mas saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Logit 85. Oke teman-teman, beberapa waktu lalu saya sudah memposting yaitu cara membuat sebuah solder uap. Di postingan tersebut saya menggunakan sebuah trafo. Namun pada kesempatan kali ini saya akan membuat solder uap, namun tidak menggunakan sebuah trafo, tapi saya akan menggunakan sebuah alat yaitu dimmer untuk produk cahaya lampu sebagai pengganti dari trafo yang saya posting beberapa waktu itu. Oke, untuk itu mari kita terus saksikan video saya sampai selesai agar informasi dan bahannya bisa kalian dapatkan. Untuk materialnya yang kita siapkan yaitu heater. Kemudian ini adalah dimmer produk cahaya lampu. Kalian bisa membelinya di toko online atau di toko elektronik. Yang ini PWM untuk control speed, motor blower, ini untuk motor DC. Dan ini adalah blowernya, yang menurut saya ini mungkin agak cukup susah karena ini saya gunakan bekas heater gun juga, dan kalian juga bisa membelinya di toko online untuk pengganti blower yang saya gunakan. Dan untuk power supply saya gunakan trafo 20 volt untuk blower. Sebelum kita merakit alatnya, bahan-bahannya kita lakukan dulu uji cobanya. Kita tes dulu dimmer ini. Ini karena saya beli mereknya seperti ini. Setelah saya cari di mbah-mbah Google untuk inputnya ini ada output, yang ini outputnya. Jadi tulisannya seperti ini, saya nggak tahu ini apa ini. Dan ini inputnya. Kita akan coba rakit. Untuk output yang ada di dimmer ini, kita akan hubungkan dengan salah satu kabel yang berasal dari heater. Untuk salah satu kabel netral atau pasnya, kita bebas. Ini kita colokkan ke sini. Oke. Dan untuk kabel yang satu lagi yang ada pada steker, kita colokkan ke input yang ada di dimmer. Jadi seperti ini. Jadi steker ini kita bisa langsung colokkan ke stop kontak. Jadi kita pastikan dulu ini sudah benar-benar aman, tidak ada hubungan singkat. Jadi kita untuk menghindari daripada tegangan kejut, kita colokkan. Dan lampu indikator pada dimmer sudah menyala. Kita putar selektornya. Teman-teman bisa coba pelan-pelan. Sudah memerah ya. Sudah memerah. Berarti dimmer ini bisa digunakan. Saya tidak memutarnya tidak full, khawatir over voltage. Jadi oke. Setelah kita mencoba dimmer tadi dan trafo tadi, kita akan mencoba PWM ini, modul untuk speed control motor DC. Jadi untuk powernya sudah ada instruksinya. Jadi untuk positif, negatif, ini untuk output ke motor blower. Kita akan coba dulu. Masukkan kabel kuning atau kabel positif dari power supply yang kita siapkan ke power yang ada di kutub positif. Kabel negatif kita masukkan ke terminal untuk negatif. Sedangkan untuk motornya sendiri, seandainya kita sudah memasang tapi putarannya terbalik, bisa kita rubah
Jadi ini tidak bermasalah untuk outputnya. Jadi yang perlu diperhatikan yaitu untuk inputnya diusahakan untuk tidak terbalik polaritasnya, karena bisa mengakibatkan kit modul yang kita punya ini rusak. Kita putar perlahan. Oke, sini ada hembusan angin. Oke, selesai. Jadi alatnya dimmer dan PWM ini sudah bisa kita gunakan, kita tinggal merakit saja. Siapkan box yang sudah kalian siapkan dan disesuaikan dengan kreasi dan bahan yang ada. Seandainya kalian tidak memiliki box bekas power supply komputer, kalian bisa menggunakan yang lain. Rangkaian dimmer saya lepas untuk memudahkan ruang yang ada pada box. Buat lubang untuk output blowernya dan juga untuk potensio dimmer dan potensio PWM, dan pastikan untuk semua lubang tersebut tidak mengganggu satu dengan yang lainnya. Rangkai semua komponen yang sudah kita siapkan dan usahakan untuk tidak menyinggung atau tidak menyentuh bagian-bagian antara koneksi listrik dan komponen yang ada pada rangkaian tersebut. Hubungkan kabel yang sudah kita coba tadi sesuai dengan tempat dan fungsinya masing-masing. Untuk kabel yang saya solder ini yaitu kabel untuk input power 220 volt, dan saya hubungkan dengan saklar yang sudah saya pasang sebelumnya. Untuk memudahkan ruang gerak nantinya, kabel bawaan heater saya ganti dengan selang pembuangan untuk AC, karena selang bawaan fleksibel mempunyai kontur yang kaku, jadi saya gunakan selang untuk pembuangan air AC. Hubungkan salah satu kabel dari heater menuju output yang ada pada dimmer, salah satu kabel. Dan untuk kabel dari heater yang satu lagi kita hubungkan ke input power 220 volt. Untuk input power satu lagi kita siapkan kabel secukupnya, dan ini saya hubungkan ke input yang ada di dimmer, dan untuk ujungnya saya pasang ke input 220. Pasang kabel pada terminal output motor yang tertera pada modul PWM.
Oke teman-teman, alatnya sudah kita rakit. Jadi keseluruhan rangkaiannya seperti ini, lebih ringan dan lebih simple bila dibandingkan dengan solder uap yang beberapa waktu lalu saya posting dengan menggunakan trafo segitu besar dan juga berat. Jadi ini simple, ringan, dan praktis digunakan. Baik, kita akan coba dulu keseluruhan dari fungsi blower dan heaternya. Kita on, ini switchnya sudah saya pasang sebelumnya. Indikatornya sudah menyala. Kita akan cek di heaternya terlebih dahulu. Kita putar ini potensio heater. Yang ini heater dan ini blower. Belum saya kasihkan label. Kita akan coba dulu. Kita akan coba di blow-nya, di tiupan hembusan udaranya yang sebelah sini. Di sebelah sini. Kita akan tes sampai maksimal. Oke, berarti berfungsi. Woi, bakar. Oke, panas ya. Wih, ngebul. Tak berasa udah mas saya. Untuk proses mematikannya blower ini, alangkah baiknya kita matikan dulu heaternya. Heaternya sudah terlalu merah. Kita matikan heaternya. Lalu kita blow. Artinya kita dinginkan dulu. Sekiranya sudah cukup dinginnya, kita bisa matikan semua. Demikian tayangan yang bisa saya sampaikan, yaitu cara membuat solder uap dengan menggunakan dimmer sebagai pengganti trafo. Mudah-mudahan bermanfaat. Tunggu video saya selanjutnya. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.